Manipur da mamang chahi ki May ahumdagi tholakhiba irang asina maram oiduna lamdamasigi miyamda mapungoina lomi sinmi singda hiram kaya da awaba kaya ngasi maksu mayoknari maram asina awaba singasi koktriba fawba lomi sinmi khudingmakna lakadoriba lok sabha mikhal asiga mari leinaba miyamgi mifam rally amasung mikhal ga mari leinaba campaign na chingba amatada saruk yaba natraga support tawbana chingba tawgumsi haina Irabot Foundation Manipur gi maikedagi appeal tawrakli Foundation asina sinduna ngasi Imphal gi Major Khulda loiba Manipur Press Club ta pangthokiba paugi mifam amada lubasigi President KHS Gopena Manipur da hauzik leidiba tha taramathoi rom suraba irang asina maram oiduna lomi sinmi singda hiram kaya da awaba awatpa kaya mayok nabagi mathakta chakhum mai mutpagi phibam da leire Irang asida awaba taraba lomi sinmi singda Agriculture Department ki maikedagi compensation gi senfam piba hobudi laikre adubu horticulture sericulture fishery amasung veterinary department na chingbu kaya asigi oinadi compensation pinaba haikhrabasu pidana leiri maramasana mari leinaba loisang singna piba yaba mathau taba compensation lomi sinmi singda pithokpiyo Haukiba chahi kharada COVID laina laikiba adugi hek matungda irang asi amuk lakhiba asina lomi sinmi singge awaba asi yenglaga special package ama sinba natanadi kokpangam laroi maramasina lomi sinmi singge awaba amadi awatpa sing asida mityeng changbiyo vote naksilakpa asida political party singsu vote ta ngauduna leire political party khudingmaknasu lomi sinmi singda special package pidriba fawba vote ta ngaubiganu haiki Lebang miyamna sugumba pot asida support tawbiraganda koigi lomi singda sokhai khaibung tabagi policy koigi political party matuna tawroidabani aduna lomi simi singnasu masama gi vote mituda masama gi apamada vote thadaba dudi rabu congress manipur na adu daida khoina ayet papide tabuda di election gi campaign adu relay adu meeting ti party na singba sing ccd khoina yaima makai sugumba koigi moigi langda thunaba changai ba posidagi rabu congress manipur ngapthok minasi habagi message e masi khatan thamjab